Ibwega Mawira. Buthutira ya kisiasa Kenya ni yonekete kumata bunene nyuma ya mutongeria wa Azimio Raila Odinga kuuga Rais Ruto twe mutongeria woo na kureana na kithurano kithiru. Miario ni icoketwe ya mubuyu utuku aria yaumire ni atongeria na kiama ba Kenya Kwanza amwe na ataalamu ba kisiasa bakiuga kumbika kumbuka kwa mantu uria yakari ni Chebukati ni kwa kaumo ka nkiame baba kwabiria mantu ya kenda babaingi bethira bakiulirwa baria bethirite bakietwa ki mantu ya Masie Ndumba na utariria nkuruki kiri mubango wa rwa siasa. Raila Odinga nabangite mucemanio jungi ntuku ya Jumapili ijite kienine kia Jacaranda nyuma ya jwa Jumatatu ya kiumia giki kuinyiria mateta jawe jaria akuuga naiyirwe kura kithuranone kithiru. Inawezekana. Raila uria wacindirwe kithuranone kiawe kia bitano kia urais kithuranone kia mwaka muthiru ariuga ni bagwatite nteto cia gwitikika kuuma kiri Kanyoni muntu wao uria ukubeera nibo bacindite kithuranone kiu na kura milioni 8, miario iria yambirirwe ni mwandiki munene wa kiama kia Jubilee, Jeremiah Kioni. Has been verified so far shows that Raila won the elections with 8,170,355 votes. Mambo hayo tunazidi kuyaangalia, ni heavy matters, mambo mazito sana juu ya uchaguzi ambao ulipita. Lazima sisi kama wananchi wa Kenya tuamue kama tunataka demokrasia ama tunataka mambo ya ulaghai. Uchaguzi haukufanyika kihalali. Kura za baba hazikuhesabiwa kihalali. Raila ariuga ati we atigwitikania na ucindi bwa William Ruto, na ariuga ati Ruto no mwanka aceberie gitine kiu kia uraisi. First, we as Azimio reject the 2022 election result totally. We cannot and will not recognize the Kenya Kwanza regime, and we consider the Kenya Kwanza government illegitimate. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. We demand that the Kenya Kwanza government resigns, as it has neither the mandate nor the ability to govern the country. Rais Ruto na njuri yawe amwe na bubu nameneretie miario iji akiuga ati mateta ja Raila jatina maguru, niuntu kinya kiama ya kurungamira ithurano na mianka IEBC ni yekite mantu jonthe werune na kwa Akenya bonthe kanya ga gwitegera uria kura iu cia mweri jwa 8 ciatarawa. Form 34A kutoka every polling station iko kwa portal. Form 34B iko kwa portal. Form 34C iko kwa portal. Hii server wanasema kuuliza ifunguliwe ni server gani? Tunataka Wakenya wajitokeze wasimame imara bila kutuletea kura yetu ambayo iliibiwa. Hakuna haja ya uchaguzi mwaka 2027. There will be no 2027 mpaka tusafishe uchafu ya 2022. Rais Ruto na akuuga ati Raila Odinga neka akwenda gutonya thirikarine na murango jwa nyuma, akiuga ati bubu na bubu butiumbikana kiri thirikari yawe, no Raila nawe augite ati guti nusu mugate akwenda, na kiria agutetera ni kioto kiawe. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Sasa wameitisha mimi ati hiyo jamaa ni watu ambayo wanapenda mambo ya kufanya maandamano, ati wanataka handshake, sijui nini. Nasema hapa leo, sitaki mambo ya handshake. Nataka kuona handshake ya wote. Situambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you. Si tunawajua. Hii ukora yenu ya kila siku tunajua. Mlifanya ukora pale, Moi akawaweka kwa ile ilikuwa inaitwa, sijui ilikuwa inaitwa cooperation. Mkalete fujo hapo na maandamano kidogo, mkapata nusu mkate kwa Mheshimiwa Kibaki. Mkakuja mkalete ukora hapa na maandamano kidogo, mkaweka vitisho kwa Uhuru Kenyatta, akapanga handshake. Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati maandamano? Ati mupate chochote kutoka kwangu? You are dreaming. Mateta jaja ja rutere rwa Azimio nandi jakionekana kugeria kwithania mateta ja Chebukati na utwiria bwa nkiama iji ya guchunkuna makomishina baba ba IEBC, Raila ariuga ati no mwanka bone kioto kiao, akiuga ati IEBC na rwang'i rugambithania niru rumutunyite kioto kiawe na kumwata ushindi. The Supreme Court itself was captured by the cartels that had also captured the IEBC. We also noticed with dismay the involvement of some foreign nations in the rigging of Kenya's 2022 elections. Miario iji ya Raila nandi ijite indi iria kamiti iria ithuri gutongeria uchunkuni bwa makamishina baria bareganaga na mpumi cia kithurano kia urais kia mweri jwa inana, na aria Wafula Chebukati uria urikitie kanya kawe ga utongeria bwa IEBC arari wa muthia kurita ukuji bwawe. I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Chebukati ariuga ati kuri antu baria akuringithania na rutere rwa Azimio baria bejite obisini yawe bakienda atigatumirie Rais Ruto ja mucindi wa kithurano kiu. Also, Honorable Tuju spoke. He said that it was necessary that we moderate these results in favor of Baba and that any contrary declaration of results would plunge the country into chaos. Miario iji ya Raila Odinga na nchama ciawe nandi yomba kiri bamwe kwonekana teka kwenda kurithia uchunkuni bubu bwa makomishina ba baria bamwe barikitie gucieberia, niuntu kuringana na Wafula Chebukati, Boya Molu na Abdi Gulie, bana baba nibonekanaga gwika micemanio na atongeria ba Azimio. Nataka kuambia Bwana Ruto na Bwana Rigathi Gachagua yake. Makarikata jaja ja micemanio na maandamano ja rutere rwa NASA nyuma ya kithurano kia mwaka jwa 2017 nojo jakujirirwe, na kinya kugomera into bimwe biria baugaga ni bikuringithanwa ni thirikari na Rais Uhuru Kenyatta, na muthiene Raila arainyuithia muuma na gwitwa rais. Mene Rais Uhuru neetire Raila na bairi bau barakethania nkethi cia thiri na gutuika achore ba bata mwanka kithuranone kia mwaka jwa 2022, na aria Rais Kenyatta aringire ndebe Raila na gutejaniria Ruto. Kiumia kithiru, Rais Ruto akiamukira riboti ya kithurano kiu kia mwaka muthiru, na amakirie nthiguru na kuuga ati ni kwari na mubango jwa kugwata utae Wafula Chebukati na kinya kumuuraga, miario iria yonekere kuthuria bunene rutere rwa Azimio ntuku inkai nyuma ya ndiunga ya rais ntere cia Nyanza nja kwa Raila Odinga. We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him so that the commission would be paralyzed or a compliant commissioner take over and subvert the people's sovereignty. It was a hard, cold and lonely time. Bagutegera nandi ni matagaria jariku Azimio bagatumiria mucemanione jwao jwa Jumapili iji, gukirikanwa Raila muthiene jwa mweri jwa inana mwaka muthiru, akiaria BBC naugite ati wengwa na akumenya ati acindite kithuranone kiu. We have not met, neither have we talked since that time. Okay, because I don't believe that is the president-elect. I think that I should be the president-elect. And he knows it deep in his heart that he did not win these elections, but is a beneficiary of this electoral fraud that is a threat to democratic governance not only in Kenya, but in the whole world. Mercy Ndumba, Ntetone cia Weru TV.